Wel, mae'r dosbarthiadau mynd o un i llall yn go slic bore yma ynghylch y gwartheg a'r heffrod wedi cenhedlu gan Darw Siarolei sydd yma ar hyn o bryd. A dwi'n cael cwmni Alaw Evans o Gricieth. Alaw, siwr wyt ti? Iawn, diolch. Braf i weld ti mewn Llanelwedd unwaith eto. A chitha hefyd. Yn edrych ymlaen at y dosbarth yma? Yndw, fawr iawn, mae Siarolei yn un o'r bridiau. Da ni'n gadw adre, wedyn dwi'n falch o gael gweld y dosbarth yma. Mae yna gnewellun o limosans adre hefyd, dwi'n clywed. Oes. Rywun yn trio cynhyrchu epil i hunan ar gyfer dod yn ôl i'r fucha, so wedyn mae yna lims a Siarolei Sacco, oes Dukes. Felly pam penderfynu mynd lawr y trywydd Siarolei te? Be sy'n mor arbennig amdani nhw fel bryd i chi? Da ni'n medru rhaid pwysau da, neu cynhyrchu stores da ar gyfer y farchnad. Maen nhw'n rhaid pwysau, siap a steil a dyd y gwir, a mae'r farchnad acw yn brincir yn drwm iawn ar y Siaroles. Un bai fi oedd ar y Siarolei blynyddoedd nôl oedd bod e'n dipyn o gamp i loia nhw, ond mae pethau wedi newid cryn dipyn yn do, yn enwedig efo'r sgorio ag ati sydd wedi digwydd ym mhob bryd dros y blynyddoedd. Mae bob bryd wedi datblygu yn arw dros y blynyddoedd. Maen nhw'n cael eu bridio wan ar gyfer gyfynion y farchnad, a un o'r pethau pwysica ydy'r dyn stor fedru lloia yn hawdd. Yn union. A wedyn mae rhaid i bob bryd ddod i fyny efo hynny. Ys dim byd gwaith na goes na Bills vet mawr i dynnu lloi a Caesareans ag ati hwylistod lloia mor bwysig yn dweud. A lloia sydd yn iach, braf ar y llawr ac yn datblygu'n sydyn wedyn. Yn union. A der i ni ganolbwyntio ar y cystadlu te, a dyna'r beirniad Richard Wright o Wlad yr Haf wrthi yn gwneud ei waith yn ardderchog war y teg, a gyda'r heffer fwyaf yn y dosbarth yma, y dryma'n sicr. Mae hon yn anferth, mae hon yn dod o'r gwyr o dde Cymru ger Abertawe fyna o deulu'r Evans, mae hon yn dod. Be neidio hon te, Alaw? Mae hon yn heffer byr, dwi'n meddwl, yn dydy. So mae hon wedi cofrestru efo'r gymdeithas Siaroles. Heffar a maint anhygoel iddi hi. Mae werth i gweld y dyd y gwir. Prin iawn, ydyn ni'n gweld heffrod y pyr Siarolei yn dod ymlaen i gystadlu yn y sioia masnachol. Braf gweld un. Dwi'n mynd siŵr o'i phwysau hi, ond sy'n ni'n tybio bod hon gyda'r anifel tryma yn y ffair ei eleni sy'n ni'n tybio. Mae hi'n anferth. Mae tueddiad gyn y Siarolei i fynd ar yr ochr tryma. Ond os dyn nhw'n cadw'r steil a'r taclustrwydd, mae posib gwneud rhywbeth. Yn union. Mae'r beirniad wedi dod yn ôl nawr at yr un gyntaf yn yr un sydd ar yn pwys ni fan hyn. Mae hon yn dod o swydd Henffordd o deulu'r Burnett's Golden Dream yw enw hon. Mae hon yn heffer fach smart iawn yn dwi. Yndi, ysgafna yn y dosbarth eto. Mae yna ddipyn o wahaniaeth rhwng y hi a'r ail o ran pwysau. Ond tlws iawn ar lliw gorau ar gyfer y Siarolei, dwi yn fy meddwl i. Y lliw brown tywyll. Yr aur. Y Golden Dream, wrth gwrs. A mae yna heffer neis iawn fan hyn nawr gan Hefin Pario yn Ysmôn. Wyt ti'n nabod Hefin? Ydw, nabod Hefin eto o Sir Fôn ac yn dilyn yr heffer sydd o'i flaen yn daclus iawn. A Hefin yn gefnogol iawn i'r ffair yn dweud war y teg yn cynnyrchu stoc o safon bob amser. Croeso mawr iawn i chi nôl ato ni fan hyn i ddosbarth yr heffrod sydd wedi cael ei cynhedlu gan Darw Siarolei. Y beirniad wedi tynnu nhw fewn i'w trefn ac i ni'n meddwl mai dyma fydd y drefn, Alaw, yn dyn ni? Does a ddim newid wedi bod lawer cynt, ond mae Mr Wright wedi tynnu i heffrod ymlaen fel mae o i gweld nhw ar hyn o bryd, ond mae o'n mynd trwyddyn nhw eto jyst o ran ail-edrych ar ansawdd y cig a y siap. Siwt mae e wedi gweld i te? Mae'r heffar sydd yn sefyll yn yr cyntaf ar hyn o bryd yn heffer smart, heffer gen Mr Michael Kirby o Dyfnaint, heffer nodweddiadol Siarolei'r clustia, yr pen a'r corff heb fod yn ormodol o fawr mae hi yn pwyso 634 o gilos. A wrth sefyll ar ei phwys i mynd, wede ti beth bod hi'n pwyso gymaint yn aniseti? Mae'n cario'r pwysau yna'n dda? Yndi, mae rhaid bod yna gletwch cig da i gael yna
i feddwl y bod ti'n pwyso gymaint. Mae e'n tynnu yr heffer drwma yn y dosbarth yma i fyny. Con ni'n gweld un dod fyny yn co nawr i'r 5 safle. A fi o'n i'n sôn am hwnna'n gynharach. Mae'n pwyso bron iawn i dynnell. Bron iawn i dynnell, 990 kilos. Anhygoel. Mae'n anodd credu dyna hi. Sgwn i os na hi sydd yn ennill y wobr am y rannu fel tryma yn y sioe lenni. Se'n ni'n meddwl falle mai te. Mae'n rhy drwm wrth gwrs i ofynion y farchnad ar hyn o bryd, ynddo fi? Ond am enghraifft o'r bryd, ynddo fi? A falle bod potensial ar gyfer magu efo hi, mae'n dibynnu'n union be mae'r perchenog eisiau gwneud, wrth gwrs. Yn union. Ond na, dyma fydd y drefn, felly dyna ni. Does na ddim newid wedi bod. Michael Kirby a Silver Queen o ddyfnaint sydd wedi mynd â hi yn y dosbarth yma gyda Phil a Sharon Sellers o Swydd Lincoln yn ail. Llongyfarchiadau mowr iawn iddo fe. A gair sydd wedi'n alaw am hon, pa mae hon nath a hi yn dyfarn di? Dwi'n meddwl bod hi yn siwtio'r farchnad, mae hi yn driwi'r bryd, a mae ansawdd y carcas i weld yn wych a dweud y gwir, siap da iawn o'n ni. Wel ardderchog, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw, a byddan nhw wrth gwrs yn ymlaen i'r bencampwriaeth a gael diolch i ti am dy gwmni. Diolch.